yecceɛceɛ di tmurt mi yella d agellid. Amezwaru d argaz n ṭṭrad d umennuɣ ɣef tmurt. Wayeḍnin d argaz d-ifraren di lawan n talwit. D acu kan, d leqdic umezwaru i yessawḍen wis sin ad yesǧuǧǧeg Tamazɣa d tgelda, ad tt-issiweḍ ɣer tmanegt meqqren. Aql-i ass-agi di temdint n Qerṭaǧ, yellan d tamdint tafniqit, i d-yeǧǧan later meqqren d wazal deg umezruy n Tmazɣa. Qerṭaǧ, yellan d tamdint tafniqit, tedrem si lawan leḥkem n Ṛṛuman. Qerṭaǧ, tamdint tafriqit, attan ddaw lebni d yeẓra n Ṛṛuman. Ayɣer d-yeḍra wayagi? Axaṭer Ifniqen di temdint n Qerṭaǧ kkren-d mgal tazmert n Ṛṛuman. Di lqern wis 8 uqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Imaziɣen d Yifniqen ad yaf lḥal ẓẓan assaɣen n tegmat d tdukli. Ɣer zdat, Tamazɣa ad naf deg-s tlata n tgeldiwin: tagelda Imuren deg umalu, tagelda Imazasilen di tlemmast, tagelda Imasilen ɣer usammar di tmurt n Tmazɣa. Qerṭaǧ nettat d tamdint mucaɛen aṭas, ideg tella tmusni akked yidles. D tamdint ara d-irebbin imeqqranen d igelliden. Gaya d agellid amasili d amaziɣ, ad yefk mmi-s Masensen ɣer Qerṭaǧ, dinna ara iɣer, ara d-ibedd d argaz n tmusni. Di temdint n Qerṭaǧ ara d-yekker, ara d-yegmu Masensen. Daɣen ara d-imlil tin ɛzizen fell-as, Sufunisb, d yelli-s umeqqran n lɛesker ifniqiyen Asdrubal. Tettili-yas daɣen i umeqqran n lɛesker ifniqiyen Hannibal. Tadukli n Masensen akked Sufunisb d tamsisit ara yesduklen daɣen Ifniqiyen akked Imaziɣen. D acu kan, yekker-d umennuɣ d amaynut gar Ṛṛuman d Yifniqiyen, di lawan-nni ideg agellid Masensen yettheggi zzwaǧ netta akked yelli-s ugellid n Qerṭaǧ. Hannibal, ameqqran n Qerṭaǧ, iḍleb-d lemɛawna di Gaya, agellid amaziɣ. Gaya iceggeɛ mmi-s Masensen, yellan d aqerru ɣef tzemmalt n lɛesker imasilen, iwak ad iɛiwen Ifniqiyen di Spanya. Makken yella di ṭṭrad deg umenɣi, Gaya iwweḍ leɛfu Ṛebbi, yerna yiwen si leɛmum-is yeɛreḍ ad yeṭṭef leḥkem s ddreɛ. Masensen ur ittɛeṭṭil ara ad d-yekcem ɣer tmurt, yid-s akter n 4000 n yemnayen, ad isemsawi liḥala di tmurt n Tmazɣa. D amezgum neɣ d asaru? Ɛemmi-s n Masensen, ula d netta yewweḍ-d lawan-is, yemmut. D mmi-s Lakumases ara yeṭṭfen amkan-is. D acu kan, deg wakken mazal-it meẓẓi di leɛmer, d Mazitul ara yeskelfen fell-as, d netta ara d-ilhun d lecɣal udabu d tsertit. Ad iḍleb di Sifaks, yellan d agellid n tgelda nniḍen Imazasilen, i wakken ad d-yas ad t-iɛiwen. Yuɣ lḥal Sifaks d aɛdaw netta akked Gaya. Di ṭṭrad amezwaru i d-yellan gar tzemmal n Masensen akked Lakumases, d Masensen i irebḥen. D acu kan, ad as-yeɛfu, ad d-iger leɛnaya ɣef Lakumases. Sifaks iddukel-d d Lakumases, ddan-tt ɣef Masensen, yettwajraḥ Masensen, yerwel, iḍegger iman-is deg yiwen wasif. Sifaks yenna-yas ahat yemmut, yuɣal yeḥbes ṭṭrad. Masensen yuɣal yeḥla si leǧruḥ-is, ad yesbedd daɣen i tikkelt nniḍen tagelda-ines. Imaziɣen dduklen akk yid-s ad sǧehden tagelda-nsen. Deg wakken iɣaḍ-it lḥal s tikli d-wwin wat Qerṭaǧ, makken yemmut baba-s, daɣen yugad ɣef imal n wegdud-ines, Masensen tura yeqsed ad ibeddel tikli, izzi aɛrur-is i leqrun n ṭṭrad d imenɣi netta akked Ṛṛuman, yeẓẓel afus-is tura ad yeddu d Ṛṛuman. Iwakken ad d-yerr ttar, Sifaks yekcem ɣer temdint n Qerṭaǧ, yeḍleb ad yaɣ yelli-s ugellid n Qerṭaǧ, Sufunisb, yerna fkan-as-tt. Sifaks iteddu s tismin mgal Masensen. Iwak ad d-yerr ttar, yeḍleb afus n Sufunisb iwakken ad tt-yaɣ. Ɣer taggara, deg useggas n 203 uqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Masensen yeɣleb Sifaks. Iruḥ ɣer Sirta iwakken ad imlil dinna Sufunisb, axaṭer mazal iḥemmel-itt. Issufeɣ-itt-id, yewwi-tt-id ddaw leɛnaya-ines. D acu kan, ameqqran n lɛesker n Ṛṛuman imi qqaren Sipyun, yeṭṭef di tɣennant-ines, yebɣa tin akken yedduklen d Imasasiliyen, ilaq ad tuɣal d tameḥbust ɣer Ṛṛuman. Masensen ad yefk ssem i Sufunisb ad tsew yerna ad temmet. Azekka-nni, deg ugraw n tzemmal n Ṛṛuman, Sipyun yesbedd Masensen d agellid, yerna yessers-as taɛeṣṣabt, yerna-yas aɛekkaz n tgelda. Di 53 iseggasen ideg yeḥkem Masensen ɣef tmurt n Tmazɣa, ad issebded tagelda-ines akken ilaq, yerna ad isǧuǧeg tadamsa-ines. Sirta ad tuɣal d tamdint tamezwarut n tgelda tamasilt i ɣef yeḥkem Masensen. Ad tili d tamdint mucaɛen, anda teqwa lxedma, anda teqwa lɣella. Masensen daɣen ur yettaǧǧa ara imukan nniḍen n tmurt. Ad ilhu d lxedma n wakal, ad issenfali akken ilaq tadamsa n wakal. Di lawan n Masensen, tuɣal tmurt n Tmazɣa, zemreɣ ad d-iniɣ, d akufi meqqren n yirden d temẓin i leǧnas nniḍen, ladɣa i Ṛuma. Ad yebnu tizemmal, ad isreṣṣi lɛesker n tmurt-is, ad ibnu daɣen tadamsa iǧehden, ad yefk lsas iṣeḥḥan i tsertit n tmurt-is. Isbedd tilisa iǧehden, yezzi-d merra i tmurt-is. Ayen akk yexdem ugellid Masensen d ayen ifazen aṭas, yeǧǧa-d later meqqren deg umezruy n Tmazɣa. Asmi yemmut, tagelda-ines si Lezzayer alamma d Libya, d akal akk n Tmazɣa. Agdud-ines, iwak ad d-yesmekti isem-is, isbedd afakan i tmanegt-ines. Tasertit n Masensen tefka-d lfakya-ines. Deg useggas 146 uqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Ṛṛuman ikcem-d Tafriqt Ugafa, di lawan-nni anda ɣelben Qerṭaǧ i tikkelt taneggarut. Ameqqran n lɛesker n Ṛṛuman, Sipyun, yefka-d lameṛ i wakk ad snegren tamdint n Qerṭaǧ. Tamdint n Qerṭaǧ yellan d tamdint mucaɛen merra di Tefriqt Ugafa, di Tmazɣa. Snegren-tt merra, hudden akk leḥyuḍ-is, ttwanɣan akk imezdaɣ-is, later-is akk d ayen iruḥ, ur d-yeqqim kra. Ṛṛuman fkan-d talɣa ɣef temdint n Qerṭaǧ, nnan: "Werǧin ad uɣalen ad tt-ẓren yemdanen." Ɣas akken, ayen tella Qerṭaǧ d akal-is d wazal-is ur yefni ara. Ṛṛuman deg wakal n Qerṭaǧ ara sbedden tura kra n temdinin d tdamsa-nsen d lxedma n wakal. Lqern ɣer zdat, Ṛṛuman ad sbedden Ifriqiya ddaw leɛnaya-nsen. Amezruy yecfa-d i Masensen d akken d amnay n ṭṭrad, d agellid mucaɛen aṭas, i yefkan i wegdud-ines azal, liser d tudert yeǧǧuǧgen. Amezruy daɣen yecfa-d i Yuba wis sin, netta d yiwen seg yigelliden n Tmazɣa i yefkan i wegdud-is daɣen, ad d-iniɣ, leɛmer n liser. Teǧǧuǧeg tɣerma n Tmazɣa di lawan-is. Amek alarmi netta i d-yekkren d agujil ɣef 4 iseggasen di leɛmer-is, yuɣal yettuqader ama di Ruma, yettwaɛǧeb yerna ḥemmlen-t aṭas di ddunit merra, ulamma d Igrigiyen tɛejben yes, ulamma agdud-ines Imaziɣen acḥal i t-ḥemmlen. Juba amezwaru, teɣli-d fell-as lmut. Jules César yewwi yid-s Juba II d agujil, dɣa yefka-yas-t i Octavie, d nettat ara d-irebbin Juba II. Ddaw leɛnaya n Qayṣer, s lemḥadra d ttrebga ara s-tefk Octavie, agellid amecṭuḥ amaziɣ, ad itturebbi u ad iɣer lefhama meqqren. S wakka, ad naf belli Juba II d win ifazen. Mbeɛd lmut n Jules César, gma-s n Octavie yuɣal d netta i yeskelfen ɣef Yuba wis sin, ama d ttrebga-ines, ama d lmeḥwiǧat-ines. Yuba wis sin, asmi yesɛa di leɛmer-is 15 iseggasen, yelsa llebsa n Ṛṛuman. Yuba tura ad yeddukel d Ṛṛuman di ṭṭrad d imenɣan akked yegduden nniḍen. Ad yeddukel akked Octave, d ameqqran n lɛesker n Ṛṛuman, di ṭṭrad yettusemman Actium, yettwassnen aṭas deg umezruy, anda tagelliḍt n Maṣer yedduklen akked Marc Antoine n Ṛṛuman xesren. Marc Antoine yella d argaz amezwaru n Octavie, n uxxam n César. Marc Antoine akked tgelliḍt n Maṣer, deg wakken xesren, qeblen ad nɣen iman-nsen, wala ad ddun d imeḥbas. Octave Auguste yuɣal d agellid mucaɛen s waṭas n tezmert ɣef Ṛṛuman merra. Yewwi-d s lexbar d akken ma yeṭṭef Tamazɣa ddaw udabu-ines, ad imager aṭas iɣeblan d iɛewwiqen di tsertit-ines. Deg wakken daɣen yesɛa laman d lettkal di Yuba wis sin, ad t-yerr d agellid ɣef Muriṭanya. Muriṭanya di lawan-nni d Tamazɣa si tlemmast alamma d amalu. Yuba wis sin yuqqel d agellid ɣef Muriṭanya, ad yesbedd tamdint n Yul, d tama n Yigrakal, di Lezzayer n wass-agi, ad isemmi i temdint-nni Césarée, d tajmilt ara yerr i César ajdid yellan d Octave Auguste. Ddaw tgelda n Yuba wis sin yellan d agellid ɣef Muriṭanya, Césarée ad tili d tamdint mucaɛen aṭas, ama d tadamsa, ama d idles, di tama merra n Wagrakal. Yuba wis sin daɣen ad yeẓẓu aṭas n tebḥirin, ad yebnu ifakanen d ixxamen unezgum. Daɣen Yuba wis sin d agellid, ad ilhi d lxedma n wakal, ad iẓẓu u ad yexdem taferka. Tamazɣa ad tuɣal d tamurt yeččuren d lxir, irden deg-s ad futkin. Iṛumaniyen merra si tmurt n Tmazɣa i ttaǧwen irden di zzman n Yuba. Yuba wis sin daɣen d argaz n tmussni. Di zzman-is, imusnawen n ddunit merra, ama d Igrigiyen, ama d Iṛumaniyen, ttasen-d ɣer lebruj-ines, ttawin-d akk lexdayem-nsen, ayen ttarun, ayen d-snulfuyen, ama d taɣuri, ama d tadamsa, yeddukel-d ɣer ugellid Juba wis sin. Yuba wis sin d agellid amaziɣ, d amusnaw, d amyaru. Yura aṭas n wadlisen, ama ɣef umezruy, ama ɣef later aɣermiw, d tasekla neɣ d tanaẓurt s umata. Akken s-rran tajmilt Igrigiyen imusnawen, sbedden amsal n wudem-is deg uxxam n yidles n Athènes ar ass-agi, ula d nekkni ad s-nerr tajmilt i Yuba wis sin, yellan d agellid, d amusnaw, ad nerr tajmilt i tegzi yesɛa. D tudert mucaɛen, d azal meqqren deg umezruy, tudert n Yuba wis sin, yellan d ageldun meẓẓiyen i d-yekkren gar Ṛṛuman. Yeǧǧa si lebɣi-ines, si lḥeqq-ines, lameɛna yuqel d agellid mucaɛen akk di zzman-ines. Yuba wis sin isnejmaɛ-d merra ayen yellan d tamusni d idles di tamiwin merra n yigrakal. Yeqqim-d d amedya i wegdud-ines, d lemqadra, d iseɣ, d lḥerma meqqren. Yuba wis sin d amedya n wayen zeddigen, n wayen mucaɛen i tezmer ad t-id-tefk tgelda. Di lawan ideg llan Ṛṛuman di tmurt n Tmazɣa, taflest tamasiḥit tefka iẓuran gar Imaziɣen. D ayen ara yesǧuǧgen, ara yesnernin ulamma d azal-nsen deg umezruy. D acu kan, adabu n Ṛṛuman ur yeqbil ara taflest tamasiḥit, ladɣa gar Imaziɣen, axaṭer yettwali ayagi am wakken d ccwal ara d-yawi i udabu-ines. Taflest d liman sɛan Imaziɣen di Lmasiḥ, d ayen ara sen-d-yaǧwen aṭas n leɛtab d uqehher si lǧiha udabu n Ṛṛuman. Akken neqqar s teqbaylit, ad tt-cerwen merriɣet. Yal ass ttcaraɛen-ten, ḥekmen fell-asen Ṛṛuman. Acḥal yettwanɣan, neqqen-ten, ttaken-ten i lewḥuc ad ten-sxerbaqen deg annar-nni n Ṛṛuman. Lameɛna s wayenni, lejdud-nneɣ Imaziɣen yumnen s Lmasiḥ werǧin ǧǧan liman-nsen. Leɛtab d uqehher d-yeɣlin ɣef imasiḥiyen, am akken d zzariɛa ara d-yefken ɣer zdat aṭas n liman, aṭas Imaziɣen ara yamnen s Lmasiḥ deg wakken d abrid n tidet. Tamazɣa mačči kan d luluf imeɣrasen Imaziɣen yeɣlin, ssazzlen idammen-nsen ɣef liman-nsen di Lmasiḥ, lameɛna ɣer zdat ad kkren yergazen mucaɛen, d imusnawen, d irgazen yeɣran ifehmen, ara yesbedden allalen d tmusni n tira iqedsen d tmasiḥit di Tmazɣa. D imɣaren i mu neqqar imɣaren n tmesgida, gar-asen Tertullien, Cyprien d Augustin, ad ǧǧen later meqqren deg umezruy n tmesgida. Di lawan-nni ideg i d-teɣli teɛṣirt, yeɣli-d uqehher ɣef Imaziɣen yumnen s Lmasiḥ di lawan-nni, ad d-ibedd yiwen wergaz di Tmazɣa, wagi qqaren-as Tertullien, d amusnaw ameqqran yeɣran deg uzaraf, yeɣran tamedyazt, yeɣran asfelsef, yeɣran amezruy, yeɣran imusnawen merra yettwassnen ama d Igrigiyen ama d Ilatiniyen. Argaz-agi iḥemmel Ṛebbi s tidet, ad ibedd zdat wid yettɛeṣṣiren, yettqehhiren imasiḥiyen.